Genah Da Yoga baan puniki linggah pisan, tur anginé seger ngasirsir. Pantes, akéh sané seneng mlajah yoga iriki. Inggih, nyabrang dina, tiang ngajahin murid nganti 30 diri akéhné ring studio Nyoman lan studio Ketut. Yakti, jeg kénak pisan panggihin tiang, Beli Eka. Riantukan ngarahina maurukin yoga nggih, Beli. Nika sampun gunané yoga, sané ngawinang rah utawi getihé majalan becik ring angga sarirané, sané ngawinang anggané kénak, seger oger, tur bayuné gedé. Tiang niki nak wau jagi mlajah. Napi sané patut margiang tiang? Pinaka pangawit, sari patut milih gerakan sané lemuh lan adéng, utamané gerakan otot lengan, weteg, cokor, lan paha. Napi mawinan sapunika? Apang iraga uning, sané encén watek angga sané kekeh, tur uning ring kawigunan gerakan-gerakan punika. Wih, yéning kénten kawéntenan awak tiangé mesti seger nggih. Nggih, nanging iraga tan dados maksang. Napi malih yéning wénten tatu lan uaté kari kaku lan iraga sedek gelem. Sari mangda mararian malu sambil matetegan. Dados nika tiang ngajeng sadurungé latihan. Pinih becik, waduké mangda puyung dumun 2 jam sadurung latihan. Napi malih sané patut siagayang tiang? Anggén kuaca sané anut tur lemes, lan tikeh anggén tatakan malinggih. Ring studio iriki sampun wénten tikeh, yéning sari mangkin ten makta. Santukan gerakan yogané, napi sané jagi kaplajahin? Ring sang sané nembénin, wénten asana ngumpamiang rupaan gunung, Parvatasana, asana ring baong, Griva Sancalana, ring bahu, Kandra Cakra, asana kobra, Bujanggasana, miwah gerakan sané lianan. Makasami punika patut plajahin tiang nggih? Niki wénten jadwalné, indayang wacén dumun buku yoga puniki, mangda uning napi manten gerakan yoga sané patut plajahin. Suksema, Beli Eka. Inggih.